Moigwanaine, Ekera Bantaba Moba Komenya Moigwanaine, Ekera Bantaba Moba Komenya, Ekera Bantaba Moba Komenya Moigwanaine, Ekera Bantaba Moba Komenya. Amanga na yuniga amabuta yokwe kwa, amabuta maya mona Amanga na yuniga amabuta yokwe kwa, amabuta maya mona Akonyororo kawoji ase chindaru, chindaru charuni. Akonyororo kawoji ase chindaru, chindaru charuni. I take it a gocha, oh my cover will you get ye, Elie Gantiaye. I take it a gocha, oh my cover will you get ye, Elie Gantiaye. Sabuli mi amocha, Sarasini Natato, Nere Voto Tevia. Sabuli mi amocha, Sarasini Natato, Nere Voto Tevia. Amigo, por escuta os comendo. O mondala kwanya nyakeni masusa. Mwana mongwani koro ya masumbuko. Kaya kalotu. Matayo saba ikibungu yeisano na ibere. Matayo saba ikibungu yeisano na ibere. Nige gota tebya saba ingamo ewe. Nolio gotulero igorerwa. Nige goto tebya saba ingamo ewe nolio gotulero igorero ekyagera oyo gusaba niga ko ewa nolio koliero nyora ekyagera oyo gusaba niga ko ewa nolio koliero nyora ekyara ga toyo mino nigo wichanda ekyara ga toyo mino nigo wichanda Quiero go kali viva enigo wichanda. Quiero go kali viva enigo wichanda. Quiero como sabanya sa enigo korora. Ebunere tawo kuiwa. Quiero como sabanya sa enigo korora. Ebunere tawo kuiwa. Fachaka wese omwelia ye watama. Ikuwasa maboka ye. Wajaka wesera omoelio ye watama ikurwaza maboka ye Tiganguka ni mosani asete yolebise omanena takonyole Tiganguka ni mosani asete yolebise Nyasa takonyole Omane kuiwera bana wa Riakimai na tuanjas Borwa yaro go nyachocho yani West Mugirango constituency Wabulira sabantu baito wabulira pi ekagara wanu maite ekara wajito yo minuto konyako mogosa dosa kuirana abantu abangira baru banjire amangana yo boyene mu moto konyaine amatenga koraiga atari kwanje oyene na bakoyene ni romba nya sawe odio gotweli mbura butukono maso muna bana ga tukunyura mangana yona yono maite ga tabatu enda ali neba ora ndiye chinya bantu baroro bakora ya magosa mama ina kaini na kamwina pi akanga ationonga oria ogutama kujya darasis kanoma nina kworo kya maguru okomanya gasoe me wana kana ya katika tie nyanja nyasa ina la kata kumworo kinga oikomanya nga aine geto kiana aine nje sao akamanya kora teke mbumbu emerinde lyo kumya bakabantu balinga semeri balinga bangaini bakaijana
batema bakasinyupi bakasaba kinyasa icyaba kikabusa emesigo yose bakarusia aso bwata bakarutaroje lakini elidiyati kogenda buya omwali acha kumuri bakobamera ali bakata konyora ngo naro rakanyomba ganzi ukora kuyona baba nguburi cya maswali amange sana baba muburi diga ayemo situnguri ngai kwaro na ndenge yoko genda uraire utamaye timbe nyaro tubwata bakanyo oranga bono nero bwata magoso akabatenga bwata maguruna moko mundu turoche agere meriye inagendere bono kuba mundu turoche atanya sana ndo bitire mipango rienda yenswe amatukata to butukono mubaso umaita kamene kugaragalie ensu akayigaragari pi nani akayigaragari ekachikuritana nuruchabu akaiba kwakirura no mugaso ngaka nayiko chikoroka amwali ekamwitana ni ekamwira bakari ni neba asate beti wachikurandya aya agite kumoroka ona kana yamuruka water ro mugaso water amwali ayo kogenda bakari asate beti wachikurandya abara ndinjiri paka abantu bakiya karibu bakabeka cyanga cy'ikunya paka bakambibose iga bamitaso mwatumirwe no mara nawe kogenda maje kwegwera bana bari yakimana ngajas Ero esuni chimon chiti chimende chiti chimon usi wodo akimai tukati yanya tukati ara tukati mama Ero chimon chiti chimende adara nairo ni gara tukana woja ngara adwa mitokala kama wewe sablo ni abuga ko baba hapa na barongo batano waje wana motogara ngwana ni Kenneth Masusa anere ngora masumbuko injinia kurwalia iranya amalomo nginaye ana bakotole na buya anya sana kwa beko amalomo nginaye bali ngakuba no muyiwita ngora wana wa mitu ala dona wana otole wara genda pi akati bere dire akati wewe Alita no mongino angires morankura amona nyaranga alita wako na ropi bisuni morangi kebuli waga ni moruga mupimiso ko uru wako na papu nyandago umwani muchochi abuka nkura abantu abangwana sana sikitekeraga aki